Sa dredre ga mo cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka. Na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Siga Vakaraubuka nikua dau tukuna ga ratou na noqu tukai mai na koro ena gauna sara i mada. Te, thank God it's Friday. Ena gauna sara lako yani kina kai palagi era lai vaqara qele. Era qai lai vulica na vosa ya. Mai Waikete mai Tele. Ko na fainala levu na caka mai Wainibokasi. Au na vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata tiko mai na veiyasai vuravura, na yasana 14 na noda vanua, na veiyatu-yanuyanu, na veikoro kece sara na noda vanua. Bula. Ka vakabibi ena koro, na colo na noda vanua, na veibaravi. Io. Vei kemuni na marama tina, na veivalenikuro, ni sa bula, ni kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Tou na vakabula tale tu ga na koya yanuyanu totoka mai na yatu Yasawa, yatu Mamanuca, tou bula vinaka mai na yatu Lau. Ena yatu Lomaiviti, mai na yasana vakaturaga o Kadavu, na kedra yanuyanu. Na vakabula tale tu ga i na vualiku ni noda vanua, mai na yasana vakaturaga o Macuata, yasana vakaturaga o Bua, yasana vakaturaga o Cakaudrove kei Taveuni. Se na veiyanuyanu na lai soro dro cavuta mai. Donu vinaka sara. Qai raica mai na nomu yanuyanu. Qo history qo, history qo. Na noa, e viavia dua toka na yakavi e sini vinaka vei au, noqu lesu yani na gunu yaqona. E cava e leqe? Au sa dau kila vakavinaka tu o neitou na koya e vakarorogo tiko mai qo na yakavi nikua. Bula vinaka na watiqu. Au sa na via remind-taki iko sara ga me rogoca sara ga vuravura taucoko na itukutuku qo. Niu sa dau lai gunu yaqona, ko ni dau vakasaqara vei au na ika. Au qai lesu yani na gunu yaqona na noa, sa buta tu dua na kuro ika. Sokisoki. Sokisoki me baci mataka. Ni yaqona sivia, cavucavu yadudua mada. E rau vica lati sara ga vei au niu dau mateni na yaqona, meu qai dau lai kana ika. Rogo ni ora, se au kana tu ga, au kidacala sa toka tale na tini na mataka lailai. Au sa mani raica ga ni vaqo na kuro ika, sogo tale. Au sa lai kauta mai dua na tini Sunbell, au sa qai mai. E vakaraitaka o koya vei kemuni tamai Jone se tutua. Na veiqaravi dina. Draki vinaka, draki ca, bula vinaka, se tauvimate, lako vakadodonu, se o mateni. Ika, duna, bonu, se mani dadakulaci. Tiloma. Au via vakavinavinakataki koya, vakavinavinaka vakalevu na nona vakasaqara vei au e dua na ivakayakavi vinaka. Ka vakalevu tinai Jone. Ia, na ika ya, daru qai katalau mai kina na mataka lailai de qo ni bera ni gole mai cava. Oi, ia kila na cava, qo na ca ga ni siga e nanoa. Ni siga na noa, na gauna siga ni ratou vote kina Chase na nona squad. O yau vei me tarogi kemudrau sara ga ni ko da tiko ga na talanoa ni ika qori. Vei na kanakana ni ika i Dalice Kavabako, tou lai tovolea na noa. Mo comment-taka mada ga. Vakacava na Sa bau totoka dina. E? Totoka sara na sui vata kei na, na cava na ciri vanua? Na Dalice Kavaba, e tiko na Mad House, ena Gordon Street e Suva. Na ka e daumaka kina vei kemuni na vale ni volavola. Keitou lai vakasigalevu tu kina na noa. Taukena tiko dua na turaga ni Kadavu. Vinaka vakalevu turaga naita. Vinaka vakalevu na veisureti ena sigalevu na noa. Sa totoka na rourou vakamateni. Sa totoka na sui vakamoca. Vata kei na kena ika miti. Keitou lai vakasigalevu tu kina na noa. E au na isigavi o ratou na kena liga ni veiqaravi. Ka dina. Vakabibi o ratou na. Sega tale o qai tu cake mo lai savata na ligamu ena siqi. Qo ko na turaga ko tou bese ni vuluvulu. O iko qai ka lai vakasigalevu, lai vakaraici ira tiko na yalewa. O ratou, au sega ni cavuta na yalewa, au cavuta na liga ni veiqaravi. Ko qo raica na turaga ko tou mani tou bese ni vuluvulu. Na liga qo ni veiqaravi, ratou veiqaravi tiko na marama naita, au sa raici. Sa donu sara. Au sa raici naita, sa ratou veiqaravi tiko na gone yalewa ni Kadavu ya. Sa veiwaqayaki tiko na mata i taciqu. Au sa leqaleqa, au sa leqataka de na qai cemuri keda tu mai ka au turaga na. Keirau sa rai tu mo dela ni teveli ke mai, kau sa vaqo tu mai, mai. Tukuna ni vei koya na ika, e tiko dela ni teveli, sigi taubale tiko. Vinaka, na vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, na veivanua duidui eso ni sema voli tiko mai kina. Levu era dau marautaka na siga Vakaraubuka nikua. Ni sa mai cava e dua na macawa ni cakacaka. Ra kila tu era siga Vakarauwai, stay home, Siga Tabu, stay home. Io. Qai lesu tale i cakacaka ena macawa mai qo na siga Moniti. Au na vakanuinui vinaka tiko vei Rosena, Rosena sa vakasucu. Qo dau vei Rosena mai vei? O Rosena ni tou Rosena. Oi, o Rosena ga ko na marama ni Kabara. Sa tinai va. Mai Keleyaga, Kabara mai Lau. Tinai va. E sa vakawati sara ki Naitasiri. Sa vakasucu. Mai vei na Naluwai. Naluwai, Naitasiri. Sa vakasucu na wekadatou. Oi. Io, sa kidavaki tiko va ena dela ni vuravura qo. Oi, na cei ni gone va? Io. Na vakavinavinaka tiko na effort vei na keita ni rawa ni basika mai o va. Kena ibalebale o Rosena sa na kacivi o tinai va, e? Tinai va. O Rosena cava? O Rosena tinai va. Tinai va, io. E, sa, ia sa toso tiko na bula. Sa na basika tiko mai na isolisoli na dela ni vuravura qo, na veivakalougatataki ni Kalou. Iko sa vica qo na gone, Tani? Sa qai tolu. Tukuna i cake me. Tolu ka sa qai tolu. Kena ibalebale. Tukuna i cake, vosa i cake. Na mu qai tiko qo me vica? E, votu tu ga, e. Na, e, se votu tu ga. Votu tu ga na kawa. Na wiliwili ni gone e vakatau mai loma. E, tukuna o koya, e vakatau ga na noqu makutu. So loma na vakasauri. Tukuna o koya, e matau ga, e mana, vakatau ga na noqu makutu na veibogi. Ia da vakavinavinaka tiko, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na marama tina. Vinaka. Na itavi levu ni dau qarava tu na loma ni noda vuvale. Ni sa vakasucu gone mada, ni savata na isulu, ni vakasaqara kakana, samaka na vale. Sa ni oti na nomuni cakacaka na bogi, sa dodonu mo drau davo vata kei ta, mo dau veitalanoa tu, e yali tale tu o koya lai gunu yaqona. Ia. Sa na gauna ni nomuni moce, qai so tale me vakataki rau na rua qo, rau dau lai vakavakayadra tiko na veibogi. Kila na cava tu, noqu tu qo, tou tu ga na italanoa me baleti Rosena, na sa tadu mai na gauna i vulagi. Au na vakanuinui vinaka tale ga, dua na itavi levu tale ga ra qarava tu o ira na tinada, o ira na ganeda, ena noda veivale ni vakasucu. Qo dua na vanua bibi ni ra dau gole kina so, eda lako yani na veimarautaki, ra lai talaci ira vavinaka me ra lai qarava na itavi qo. Lesu mai sa rawa ni lesu beka ga mai dua, so lesu ga mai na gone. Na vakanuinui vinaka me da dau tauca vei ira eso na vosa matau ena gauna era kunekunetaki kawa tiko kina. Au na gauna vakasucu kina o Tini Debora, au tara sara toka na ligana. Nona sa pusu tu. Na kaukaua nona pusu, na kaukaua noqu pusu. Na ruarua sara. Oi, na cava tale qo lai pusu tiko kina? Sega, mo baleta mo rawa ni O, mo release-taka ni ko so na kaukaua. Io, baleta me pusu ena o yau, ko lai pusu sara. Au dau vakavinavinaka tale ga vei so na nasi, ko ira na midwife, ko ira dau qarava na itavi qo, era dau solia na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na tinada, vei ira na ganeda era lai qaravi ena kena vale ya. Sere qo me nomuni kece sara na marama tina, na vei maternity unit, ena yasana 14 na vanua, na veivale ni bula kece sara, nuitaki ni na mamada na idavodavo ni davo tiko kina qori. Bulabula vinaka na luvemuni, kei vei ira kece sara na gone era tadu mai ena vuravura qo kei Viti qo. Ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni kina Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, ena loma ni basi, loma ni taxi, na minibus, se na tolili cava ga o ni sema voli mai kina, batabata tiko na cagi, rogoca, kabi vakavoleka veika dabe tu e yasamu. Kakua ni madua. Ke koya vosa mai, ei, au sega ni kilai iko, kakua vaqo vei koya. Dina ni kedaru sega ni dra vata. Au kerei iko ga me daru katakata vata. Io. Iko kevaka vo tiko mai na dua na basi Roko, me sa liuba tiko mai na cagi, sa batabata. Na cava iko na cakava, o qai sega nomu jacket? Au na kerei ka dabe tu e yasaqu, ia kevaka me goneyalewa, me goneyalewa ni Kadavu. Ke tagane? Ke tagane, au na vaqo, raica au sa davo vaqo. Au na sega ni bale ni vaqo, au na bale tale vaqo. Au dau raica dua na kena iwalewale era dau cakava o noqu se tu mai Lomaivuna. Ni dau first bus mai veimataka lalai. E levu, ni o na raica vaqo na basi ya, na lala na muri. Ka na idabedabe, o na raica ga vaqo ni tawa tu ga e karua, katolu, ka ra na veitautaka e liu. Iko kila na me ra volekata ga na idini me katakata. E, sega wale ga na idini, na ililo sara ko tu e liu, io, ko e tago mai kina. Ni ko na lako mai muri, na space kece e muri ya na curumi iko na lilo. Na vanai iko ruarua me sa na ruarua na cagi. Sa doko, sa doko. Koya era dau dabe kina. Dabe, daku i draiva ga mai muri. Daku i draiva vata kei koya ratou na matai ni lima e. Right. Koya na vabulai iko. Ke na qai mai dabe muri ya, ya sa na sotava. Sega na gunu ti na levu ni mau. E dua na vakavuvuli vei kemuni na vodo basi, e de rairai iko dau lako tiko ga mai back seat, back seat, iko vakila tiko na batabata, toso mai vakaliuliu, ka ka dabe sa. Au kevaka au tiko loma ni basi, meu sa batabata, qai saga noqu jacket, sa liu tu mai na cagi, sa batabata. Ke au na saga meu na katakata, ke qai dabe tiko e yasaqu dua na gone yalewa, au na kerekere sara ga vua. Au kerekere. Toso mada mai vakavoleka vei au, meu toso yani, meu daru veiteregi mada meu katakata. Io, sega ni dua na ka ca. Baleta au vakila na sui ko tiko qo ena yasaqu imawi qo, e a tiko e yasaqu. Sa yabaki vica? Ni rau veiteregi, o rau na sui ya, au na vakila niu na katakata. Ka dina sara. Ko na qai dusi tale vaqo i liu, lako sara vei draiva. Ia na vakabula tale tu ga loma ni JM 229 kei kemuni kece sara draiva ni veivale ni tu ena bogi nikua, HE 784, na vakabula tu ga nikua vei Tame. Tame o Tasiti, rau sega ni dau guilecava, rau sega ni dau calata. Dau bula. Me rau dau sema tu mai kei kemuni na wekada. Io. Luve i Viti era gole tu na vu ni cakacaka i Australia, New Zealand, ena vanua levu eso, ko ni veitokani voli mai kina, ni sega ni dau, vakacava ratou mai Scotland? Scotland na vakabula tu yani kina, vei na yakavi vinaka nikua, karua Epeli Qolekibua, kei ratou kece sara na veivuvale era sa baci sarasara tu mai qo ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura. Keitou taura tiko na gauna qo na vakavinavinaka tiko vua na minisita ni iTaukei, eratou tiko mai qo mai Vanuatu ena vuku ni soqo ni Melanesian, qo na soqo levu era dau lai vakaraitaki itovo, vakaraitaki na noda iyau vakavanua, eratou doladola na siga Vakailulu. Caka kina opening, o iratou taubale tiko ena, na minisita ni iTaukei Affairs, Matameke ni Dulali, eratou lai vakaraitaki meke vata kei iratou gole na noda vanua. Io, era na Fijian delegation. O ni vakaitavi tiko ena vuku ni Melanesian Arts Festival mai Vanuatu, ni sa bula vinaka. Tomani tale tiko ga na nodrau veilewai o Prime Minister i liu, Voreqe Bainimarama, vata kei na Commissioner ni tabacakacaka ni ovisa i liu, Sitiveni Qiliho. Io. Sa qai vakamacalataki tiko vei na mataveilewai ena siga e nanoa, e dua na yaca na Tuks. Tuks qori, qori. Nanoa tale ga sa lai soli vakadinadina kina o Tudravu. Tudravu, io, io. Sa qai tarogi o Tudravu na mataveilewai. O cei sara mada o Tuks ko tukuni tiko? Sa qai tukuna o Tudravu ni o Tuks ko tukuni tiko qo, e a o Sitiveni Qiliho. O koya e dau kacivi tu beka na yaca na Tuks. Vei ira na kilai koya na loma ni keba ni mataivalu, ira na vakaitutu cecere, era dau kacivi koya na yaca na Tuks. Toso tiko kina na nodrau veilewai na turaga e rua, na Prime Minister e liu Voreqe Bainimarama vata kei Sitiveni Qiliho, na Commissioner e liu ni tabacakacaka vakaovisa, na nodrau vakasabusabutaka na kaukauwa ka soli vei rau me baleta na nodrau vale ni volavola. Vale ni volavola ni Prime Minister kei na vale ni volavola ni Commissioner ni ovisa. Ni sema tiko ga mai nomuni sala ni kakaburaki qo na kena itukutuku matata me baleta na veilewai kei na veitukutuku eso me nomuni. Kila o keda na dua na ka, qo e dau vakasamataki ira na gone, na domi sa matau vei ira. Io. So, na matau tu vei ira me ra taura tu dua na ka na vanua e taubale tu kina, tavaya se cava ga. Io, tou raici koya ni matau toka ga o koya na taqa toka na yavana qo. Au guilecava mo tukuna vei iko, raici koya ni korosoleka tiko vaqo, vakasamataka dua na turaga dau tauri tikiti tu qo na vanua ni car park ena Suva City Council qo i ra ga qo na market qo. Au veisau vata kei. Ei, sa bula vinaka Maciu, qo na gone ni Qelekuro mai Tailevu. Iko raica tiko na gone ya? Io. Na gone ya o Maciu, na via tukuna sara qo vei kemudrau. Io. E dua na gone e sa bau dina ena nona cakacaka. Ka dina sara. Dua na ka na dina tiko vua na gone ya. Ni o raici koya toka na kena irairai, so na gone ni vosa mai vei iko. Io, e a sa bau dua na gone sa dina na nona vale ni cakacaka. O koya e dau soqona tiko na ilavo ni car park. Nodratou car park. O, ko na ka. Io. Toka ga mai vaqo va na sipi. Sipi makawa, io, toka i loma ya dua na car park. Io, io, io. Vata kei na daku ni volekata yani na Ropes Big Bear car park. Tiko tale muri kea na nodratou car park. Na lori kece e kele i kea, me ra sauma na nodra kele. Na kena ilavo taucoko na qai taura o koya. Kena ibalebale yalodina sara tu ga o ia. Au vakatovolei koya ga dua na siga levu. Au sisi sobu ga ni vaqo, lala sara na kete, au vaqo, Maciu, io. So na sa bau vica sa collect tu qori nomu lavo ni car park. Turaga qo sa vei $40 beka. Iko rawa ni tikica ga beka e 20 na dola. 10 na dola iko, 10 na dola iko, dou lai kania na vakasena tu na ka warai. Na Kalou e rai tiko. Sa dina. Na Kalou e rai tiko, au dau cakacaka vakadodonu au mai. Na ka kecekece sa vakaivola tiko. Na qai mo manager, na qai mai collect-taka na ilavo, me qai kauta na office. Vata kei na kena ikarua, na Kalou levu, Kalou levu sara ga mai lomalagi e raici kedaru tiko. Na kena itukutuku matata na veiwekani, e soli vei mai ke 40 na tikiti ko ka 50 na sede. Ni ko add-taka na 40 na tikiti qo, five fours are 20, $20. Qai kauta ni ko na makete, cemuri mai ni sega ni lavo, tikiti ga ni car park. Na vale turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. E, ni bula vinaka tale na turaga na marama, na gone yalewa, ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Io. Ena veitokoni nei cei? Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni mataka, Siga Vakarauwai, na ika-22 ni siga. Right. Ni vula o Julai, vei kemuni na sema tiko mai, sa na vakayacori kina na fainala levu ni wasewase ena Southern Zone. Se bera tiko ni fainala levu ni Deans qo. Qo sa mai oti na nodratou sotasota na Southern Zone. Io. Ratou sa cabeta cake na vatavata ni fainala. Na nodratou fainala na vei secondary school ena Southern Zone, na kena fainala ena caka tiko ena rara na HFC Bank Stadium. Ni mataka, na under 14 final, ena veimama na 8 na mataka lailai, rau na sota kina o Suva Grammar School kei Marist. Qo na valelevu. Under 15, ena saravi na qito oqo ena veimama na 9 na mataka lailai. Under 15 final ena Southern Zone, Marist Brothers High School kei Suva Grammar. Donu. Under 16 final ena Southern Zone ni mataka, Suva Grammar School vata kei Marist, ni vo e 25 na miniti me 1 na kaloko. Under 17 final. Noqu timi qo. Under 17 final ena Southern Zone. Noqu timi. Mahatma Gandhi Secondary School, Memorial Secondary School, vata kei Marist Brothers High School. Toso, MGM. Ni vo e 20 na miniti me 2, 1:40 PM. Right. Oti ya, sa na qai saravi na nodrau qito na under 19, rau na fainala kina na under 19 ena Southern Zone, Lomeri Secondary School kei Marist Brothers High School ena veimama na 2. Naka. Ia, ni vo e 25 na miniti me 11, io, na qito ni Raluve. Right. Na under 16 Raluve final ena Southern Zone, rau na qito kina o Lomeri Secondary kei Naitasiri Secondary School. Ni vo e 25 na miniti me 11, ena siga levu ni mataka, ena Southern Zone final, ena under 18 Raluve, rau na qito kina MGM, MGM vata kei Naitasiri Secondary School. Au raica toka na timi qori, au raica toka na mai na vere na cauravou, e? Io. Under 14 me yaco mai kina under 18. Marisi. Marisi e fainala kece. O Marisi e fainala na nodratou under 14, e, o sara. Fainala na nodratou under 15, fainala na nodratou under 16, fainala na nodratou under 17, e, o sara. Fainala na under 18 kei na under 19. Kena ibalebale na grades taucoko e fainala kina o Marisi. O ratou sega ni vakaitavi na Raluve. O ratou koronivuli. Raluve, o ratou koronivuli yalewa. Sega. Au sa na noqu matatimi vei kemudrau na wekaqu o MGM. Baleta na vuna qo, o yau niu vuli mai na Nakasi High School, keimami koronivuli vata toka na MGM. Koya au totaki MGM tiko na, au dua na ka na noqu dau veiqitoraga na noqu secondary school. Qai cava qai leqa? Au qai lai qito i Nakasi High School. Sivia na kana. Au qai lai soka. O, se. Au soka tu qo. Au striker sara tu ga, striker. Headgear. Dua na gauna qai au cici yani meu lai caqe na polo mata ni goal post. Io. Io. Au voleka sara. Qai drau sota tale vata na goal post. Sega, qai cumuta na duru qo na goalkeeper ni Nasinu Muslim. E cava e raka? Au sega. A na cava me cakava o goalkeeper i ke, ni o iko mada ga o keeper, e tabu ni drau lako mai. Sega, o yau striker. Oi. Au ciciva tiko ni meu sa pasi mai vua na polo, au sa tekivu left liga i muri, meu sa. Sa ni bera sara mo sa tekivu mai mountain, mountain. Oqori ga na kana. Io, qai cumuta na duruqu. Oti sara vakadua na noqu soka, au sa tale ga vei soka me yacova mai qo. Tukuna o tavale Jerry se vuli tiko ni Nakasi, i tavale. Vakacava dou raka, vaqo tavale. Na moni ko na polo ni raka, au sa roti, au sa rai kena duruqu qo sara. Io, bau mosi tale mai na gauna ya me se me vakarau tu ni draki. E, na cava qo na caka kava. Ei, so. Io, na cava na nomu qo ni mosi na duruqu me caka. Draki bata, draki bata, draki batabata. E dodonu tiko na gauna qo, au nanuma sara, au talanoataka mada dua na turaga naita. Qo, qo, qo na turaga naita qo mai Kadavu. Koya e dau qoli. Qo na Visoata, na taukei ni restaurant. Nona bula taucoko na turaga ni Kadavu qo, koya e qoli. E rawata tu ga na nona bula, o koya kei na nona vuvale na qoli. Sa dua na gauna. Sa lesu mai o koya na qoli, sa tukuna o koya vei na watina. Au sa vakila na batabata ni sa curumi au. Isa. Sa tukuna o watina, e cava mo kuvui? Kuvui tiko o koya watina, tataba tiko o koya vua na wai katakata. Tukuna o koya na batabata qo, au vakila ni tiko sara ga e loma vei au. O yau meu sa qai mada i valenibula e Vunisea. Ia, na vakanananu taucoko ni turaga naita, ni se vuniwai tiko i ke dua na turaga iTaukei, na rawarawa na nona mai vakamacala e valenibula. Sega ni kila o koya, sa oti e rua na macawa ya, a sa veisau kina na vuniwai mai Vunisea. Io. Sa dua na kai Philippines sa tu kina. O, moce. Rai ga. Salama Alpo, salama Alpo. Rai tu ga na turaga naita i tuba, rai na loma ni rumu veivuniwai, sa volavola tu kina ko na kai Philippines, tu na ko dua na cala qo. Oti sara ga vakalailai, vakalailai, sa kacivi mai na nona naba. Number 6. A curu sara na ko nona curu ga yani dabe ga. Sa vakabula sara mai vei koya vuniwai. Bula vinaka. Bula, bula, doctor. Okay, what's your name? A volai sara na yacana, nona yabaki ni bula, nona itikotiko. Nona tikotiko, kei na nona naba ni talevoni. A oti volai oti kece, sa qai tukuna o vuniwai vua, what made you to come to the doctor this morning? Yeah. A qai dala ga o koya. Qori. A qai tukuna o koya, a qai tukuna o koya vei vuniwai. Doctor. Dusi ga o koya i loma. Yeah. O vosa ni vavalagi. Oti ya sa, o koya sa sega ni rawa ni vakamacalataka tiko vei vuniwai. Ni vakila tiko na batabata e tiko i loma. O koya sa qai dala ga. Sa kaya o koya sa oti na weli, sa oti na weli. O koya sa qai dala ga, me sa qai dusia tiko na lomana. E vantaka i vei. What's wrong? What's wrong inside, my friend? Vati ga ko dusia tiko na lomana. Sa lakolako. Sa lai sega ni kila o vuniwai na cava e leqa. Sa vakasama cava o vuniwai. Ni dusia tiko ga ko na lomana. Sa qai nanuma o turaga naita me sa tukuna mada ga e dua na ka e rau veiwekani vata kei na batabata. Io. Me rawa ni kila kina o vuniwai na cava e via tukuna tiko. Sa qai dala ga vakalevu ka tukuna ko doctor. Inside, fridge, fridge. Ni kila ga o turaga naita na ka ga e veiwekani vata kei na batabata, era kato ni wai ni liwa. Dala ga vakavinaka sara ko sa qai tukuna ko doctor. Inside, fridge, fridge. Vinaka vakalevu turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Iko lasu. Breakfast crackers. Breakfast crackers. Kemudrau na turaga kei na marama ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Se mada turaga qo me vunivola e dua na soqosoqo, e? O, lusi. Bilibili tiki ni via vatu ga matana. Kana, kana ga ni lavo, e. Ia qo gone na yaga ni vuli lesoni. Okay. Ko na yaga gone ni vuli qo. Io. Ni da qai me da lai veitarogi, ni sa bera ni lai veitarogi, iko na vuli lesoni, mo na kila rawa tiko na note, e. Io. Au dau vakarautaki au ni dau qai dua na vanua mo lai bose, se dua na vanua au qai kina. Meu lai vakaitavi kina, au na dau vakarautaki au vakavinaka meu kakua ni lai yali tu ena gauna ni noqu veiqaravi, meu vaqara so na itukutuku. Ka kecekece au sa vakarautaka. Sa tekivu cabe mai qo na ka ni, ko kua ni gunu au cakava na noa. Ni sa kani na ligamu, boroya na vasilini, boroya ko toka vakalaira. Au a sa tukuna oti vei iko ni tau. Awa, au tukuna tiko vei iko, sa oti e ono na yabaki, ko qai lumulumu tale na coconut oil. Na siga nikua. Tua, qo dua na itukutuku matanidavui. Kevaka drau se bera ni kila, sa oti qo e vitu na yabaki. Vitu na yabaki mo qai lumuta tale na mataqu. Au qai lumuta na siga Vakarauwai macawa sa oti. Ia mo lumu drodro. Au sega ni dau lumu vakadua na mataqu, au oti ni gauna au se fomu vitu voli kina. Na cava iko sega ni dau lumulumu kina, te? Sega ni dau lumuta na mataqu, e tiko na vuna. Au na dau lumuta na mataqu, e dau rara qai vaka me dradra vucivuci. E na waiwai? Na waiwai. Vakacava kevaka o vakayagataka dua na cream? Sega. Dry skin lotion. Ka kece. O benaki na mataqu e vaya. E kila na ka mo bora. Oi. Au sega ni o na raici au ni veigauna kece loma kina i cakacaka, au sega ni dau lumu na. Bora kina kulta, sa oti ya. Varogo. Sa oti qo e vitu na yabaki. O sa qai lumuta tale na mataqu na waiwai. Oi, o na sa qai lumuta tale na dakumu. Lumuta tale na mataqu na waiwai. Oi. Ya na siga Vakarauwai macawa sa oti. Na dakumu, na dakumu. Qori tu tu matanidavui, na vuna levu sara ga au sega ni dau lumu kina ya, baleta ni drau. E na lumu tale na Vakarauwai. E dradra vucivuci tale, rara tu ga na mataqu me siga. Ia na cava, ia na cava qai mai vakavuna nomu qai mai lumuta tale na matamu ni sa oti qai vitu na yabaki? Na gauna sa pori kina. Au sa pori na nomu de sa veisau sa dede. Ko na gauna ga ni dau tiko, na gauna ga dau tiko bibi kina tina yavu dau lumulumu. Au sa qai. Sa qai dau talitali na cakacaka qori. Oi. Sa oti qai vitu na yabaki, au sa qai mai lumuta tale na matamu. Au sa tukuna tiko vei koya, vakayagataka na soybean oil, mo oti mo qai davo. Mataka lailai, mo yadra mai sa kiu tu na qase ni niu. Au na noqu bula, ni sa tiko i vale, kevaka warai na waiwai. Me vakabibi ni da lesu mai na sili. Lesu mai na sili mo na lumulumu vinaka. Io, sega, na waiwai, waiwai. Io. Io. Kila au sa lai tu i vale na noa. Au sa qai lai vakasamataki koya tu mai tua. Au lai vaqo tu na vakasama. Vakasama mada ni tukuna ni rogoca. Au sa yaco i vale, au qai lai vakasama cataki iko tale tiko mai. Rogoca. Au sa lai tu mai vale, au sa qai lai. E, kua ni vakarogoca mo kokoa na gusumu. Au sa qai lai rogo, au lai vakasamataka. Ni tukuna iko ni dau sili, ni voleka ni rua na aua na nomu sili. Dua na aua mama. Au qai vakasamataka na gauna sa na maca kina na wai, me sega na wai. Me maca na wai i Suva se me dua na vanua gole kina qai maca na wai. Vacava mada na wai iko na gauna ya? Na nomu vakaloloma. Na bula, sara ga na mai na koro, vei keitou mai na koro. Dua na ka leqa levu tiko na gauna qo na wai. Au sa tu mai na koro, sa kila ga o ratou na koro, au sega ni dau dede. Au na tu mai na koro, meu raica ga vaqo na wai ni sa sega. Au sa tukuna sara tiko ga vei ratou na veitinani, dou tawana tiko vakatotolo lai sulu keitou i kinoya tale. Oi. Au sega ni rawa sara ga ni bula vua na dua na vanua me sega kina na wai. Io, qai vakacava na gauna ko a leqa vei dua na gauna ya, veitaravi tu kina na maca ni wai. O a qai cakava tu vakacava? Sega, vei keitou mai Kinoya e dau dredre sara me mata kina. Kinoya Newtown e duidui. Na wai lako tu ga kina. O iko keirau tarogi iko ni vanua ga kilo. O keitou na uciwai e drodro tu ya. Sega, tukuna na wai. Io, na sili. O na lai sili ka. Au via tarogi iko mada i taciqu, ko na bui ni gone ko dau vakarerei iko tiko mai na ruku ni wavu mai Veikoba se i vei? O koya se dau tiko ga kea se? A sega ni macala, baleta sa toki cake mai Lolobu. Oi. Sa toki mai, ko tu tiko ni gauna daru se veitalanoataki koya kina ko na siga nomu sa matai ni sobu yani. Na veiwekani, dua na wavu tiko mai Veikoba. Dua na yakavi keitou lesu ena qaravi tavi kei keitou. Qori mai delai tokatoka ga mo curu, mo siro sobu ni, mo cabe cake ni. Keitou sa lako tiko sa tukuni, i de me tiko tiko vei. Au tiko Veikoba, talanoataka sara o koya ni dua na bui ni gone vakatawana tiko na wavu ya. Au suka ni dua na bogi, au suka ni dua na bogi, au se veiqaravi tu kina na bogi kei iko, 7 kei na 12. Au suka ni dua na bogi, oti au mani au sobu ga i valelevu, au qai stroll sobu tu i vale. Rogoca, rogoca, qori talanoa sa yaco koya na wavu. Au sa siro sobu mai ka. Au yaco na wavu, au lako sa tu mai noqu vadina mate, au sa rogoca. Oti au raica, nanuma de dua e. E dua e vaka e robarobara tiko na sere. Ia, roba tiko na babuna. Oti au raica. Au via raica se dua e dua. Vaka, dua beka vakaraici au. Oti au tu vakadua, meu raica o cei sara. Oti au toso yani na vanua e rogo tu mai kina. Io. Toso yani au vakaraici vaqo, sega ni dua. Oti au toso. Sa via bogi? A via bogi. Oti au toso mai valeliu, toso mai valeliu, moce rogoca. Qo rogoca ya vaka sa rogoca me sa wavoki. Sa. Sa wavoki vei? Me sa rogo wavoki, me sa rogoca ni sa toso na ka qo, me wavoki ti au. Oi. Kai si. O sa qai kila iko ni katani. Au sa kila o katani na ka qo, sa tekivu sara ga. Jisu ga na vuni. Meu qai Jisu ga na vuni, a vaka au sa tekivu meu vakatotolo vakalailai. O sa kaciva na cei Jisu, qo totolo na taubale. Au sa totolo. Me ra lai oti na sere delana. Ke sere na vako sui. Iko vaya o sirovi koya sobu, me qai macala sara mada na nona veivakarerei iko. Au sa tu vakadua oti au mani veireyaki. Sa vaka au vakila ni sega na votu qo, oti au mani tu vakadua, veireyaki, dabe tale vakadua. Veireyaki tu vaqo delana. Sega, oti au lako sara mai vale. Mataka lailai au sa qai mai talanoa vei ratou na boys yasayasa i ka. Sa qai tukuna o ratou na e vakatawani tiko na vanua qo. Lai tukuna. E dua na, era kaya ni dua na buni gone. E biu toka na nona yaragi. Oi. Sa qai dau. Tukuna vei koya na cava na nomu itukutuku mo na gauna sota kina kei buni gone e dua tale na gauna. Au qai tukuna vua dua na itukutuku, au sa kua ga ni tukuna vei iko. Sa kila tiko ga o taciqu na itukutuku cava. Au a sa tukuna vua ni sa rogoca se o raica tale e dua na gauna. Qai mai tukuna tale vei au, au sa kua ga ni tukuna vei kemuni na cava na itukutuku au a qai tukuna vei taciqu, niu na raica na buni gone qori na cava ena caka vua. Turaga kei na marama, sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta. Sa na cava tale ga kina na dua na macawa. Tolu qo. Oi, oi. Dei me sikakaya. Sa na cava tale ga kina na dua na macawa ni Dredre Ga Mo Cegu, da na qai sota tale ena Moniti ni macawa mai qo, ni sa moce. Ni oti ga qo keitou sa na lai raica na buni gone ya me sa rau veisau. Me sa qai yani kina oya, me sa kai vei tinai Jone, me sa qai na koro. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko, ni moce.